sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, campaign period para sa barangay as in SK election. Nagpuuna ngunya na aldaw. PNP Camarines Sur, mayong barangay na hotspot ngunya na barangay as in Sangguniang Kabataan election. Duang aldaw na road closure ipapasunod sa Banwaan Kanpili, Camarines Sur. Carolina Elementary School sa Naga, may bagong multipurpose building. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Sampulong aldaw na pagkumbinsir sa mga botante para sindaang pilion sa maabot na eleksyon sa barangay asin Sangguniang Kabataan. Nagpuon ng unya na aldaw. Aramon taman ang kumpletong detail sa report ni Antoinette Eduardo. Ini uncommon poster area sa Barangay Hall Naga, Kasuudma. Ngunyan, iyon na ini. Senyal na kan pagpuon kan sampulong aldaw na pangangampanya kan mga kandidato sa barangay asin Sangguniang Kabataan na ang pagpili gigibuhon sa Oktubre 30. Ang grupo ni punong barangay Julius Sanchez Kandayangdang inabutan ming kakatapos lang magsimba para subot magpasalamat asin giyahan sindangunyan na eleksyon. Sa luwas kan barangay hall kan Tabuko, inabutan mi man ang grupo ni punong barangay Eliza Carmona na nagaandam kan sa indang paglibot sa mga sona kan barangay. Kaibahan ang mga pedicab na may campaign poster as in public address system. Ngunyan pong aga ang primero may pong ginibo, magpasalamat sa tuyang malakagurang nanta, inibaga ang primerong aldaw pan sa tuyang pagkarampanyahan, inagat na sa mahal na kagurangnan, ang sa tuyang mahal na ina na si Divino Rosra, si Mesa Senyora de Peña Francia, na igabay kita sa gabos sa mga bagay ngunyan na padangatang na eleksyon. Hinagat na mayo man lugod mangyaring anong katibadan o anong kaguluhan. Sana ini nagpaabuto na eleksyon sa October 30, magiman lugod tranquilo asin matulinong na barangay eleksyon. Kasubagong amay po, nagsarimba po kami kabos sa Muyang Pagariba. Tapos po, maikot po kami from Zone 5 up to po maikot po kami Zone 3 sa 7 zona na po yan. Sa gilid kan Riles, nagtiripon ang grupo ni punong barangay Alan Beriso kan barangay Triangulo. Antes na ang paglibot sa 7 zona kan sa indang barangay. Kaibanan mi man ng naaldaw, halos lilibuton mi ang 7 zona kang barangay Triangulo. Kumbaga pahapyaw lang sa mga masunod na aldaw, may mga kokos, may harong-harong nagigibuhon. Ngunyan, kumbaga nagpapatugtog lang kami para ipahiling ang samuyang kampanya. Para sa One Media TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Kung ang mga kandidato nagsisibot ngunyan sa pagkumbinsir sa mga botante na sindaang pilion, ang mga botante pinagkikilatis maninda ang mga kandidatong iboboto sa eleksyon. Aramon taman ang kumpletong details sa report ni Karen K. Iscaro. Sa pagpuuning karampanyahan kan mga makandidato sa barangay, mang iba-iba ang pagtubod kan mga botante sa mga kandidatong sa indang bobotohan. Ang duwang residenteng ini nakakatabang sa tao subuot an mauot ninda sa sarong kandidato. Siyempre, duman sa mabuto nakakatabang pero kung nakakatabang mayo. Abo ka kaya? Abo ko. Ngunyan di sa mga kandidato, pinipig sa saro-saro mo na yung pilion. Di iling-iling kung paano. Ito nakakatabang sa tao. Itong madali madulukan, asin pag kuyan, ang barangay dapat maayos. Para man kay Carmen Concha, ang hinahanap niya sa sarong kandidato, iyo ang pagiging mahigpit. Kaya gusto ko ito, dawa mahigpit siya, pero ang pagkahigpit niya, tama lang. Pero kung itong, halimbawa, mabuto ka, duman sa may digta na, gano'ng makatakot. Maawot man ni Lily Reynes sa sarong kandidato na maging maray ang padara sa barangay. Itong sa mga barangay na maray ang padara. Yan ang gusto ni sa mga arugayan na
kung ano man ang itong ano kang barangay, yaon ang pag-ano sa barangay. Saka sa mga kabarangay, dapat ano siya, arukay lang gusto mong ano sa mga arukay mga kandidato. Sa kadakulan mo niyang kandidato na nagdadalagan sa eleksyon, ang pagiging wais kan mga botante ang kaipuhang pairalon. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Iscaro, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Camarines Sur Police Provincial Office may nakaandam na bastanteng puwersang idideploy ngunya na barangay asin sanggunian kabataan eleksyon. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Para masiguro na matrangkilo asin mayong remalaso ang karampanyahan asin mismong perilian sa barangay asin sangguniang kabataan ngunya na petsa 30 kan bulan kan Oktubre, may bastanteng puwersa subuot na pinagtagama ang Camarines Sur Police Provincial Office na preparadong i-deploy anuman na aldaw puon ngunyan. Susugi Police Major Maria Victoria Abalaeng, spokesperson kan Camarines Sur Police Provincial Office, may 2,000 na deployable personnel ang Camarines Sur PNP. We have our yung ating deployment plan po, meron tayong more or less nasa 2,000 na deployable PNP personnel. Meron din tayong augmentation galing sa PCG, Philippine Army. Meron din po yung sa Special Action Force, Maritime Unit, and ABSI Unit. Sa hapot kong igwang hotspot na barangay sa Camarines Sur ngunya na eleksyon, so far sir, from the start until now po, nasa green category po yung Camarines Sur. nangapudan man ang PNP sa mga kandidato asin sa publiko na mantiniron ang green category kan mga barangay na buot sabihon mayong anuman na karibukan o problema ngunya na karampanyahan hasta sa kaaldawan kan perilian. Para sa One Media TV48 Naga, Mark Mendoza, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Kinumpirmar ni Public Safety Office Head Rene Gumba na maski nakasara ang mga tindahan sa gilid kan Tinampo sa Bicol Medical Center, may nakakaabot subuot na sumbong sa sainda na padagos ang pagpapabakal nin mga paninda. Huli kaini, posibleng harakuton subuot ang mga paninda sa mga tindahan na enot ng ipinasara huli kan kakulangan nin business permit. Iniyo pong sa BMC nag-execute na kita ng closure order. Ang mamundot na lang dyan, tapauro-utro susumbong sa muya na nagbuburukas man. Daw may iguanang tarpaulin na nakalaag na this store is closed. May nagpapabakal sa irarong ng tarpaulin na pinapalusot. Ano? So, worst comes to worst, haharakuto ng mga produkto nila. Tatanggalan ng mga produkto sa pwesto. Sa iba pang issue, kinumpirmar ni Public Safety Office Head Rene Gumba na budget ang hinahalat para liwat magkaigwa ng traffic lights sa nagkapirang parte kan syudad ning Naga. Susug kay Gumba, isasabay na subuot ang traffic lights sa pinagahama na command center kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga. Ito budget ang hinahalat kay ito dahil pero daradakula ang gastuson. So garuso desisyon, isasabay na ini sa preparasyon ta para sa command center. Sa pagbabalik kang Newsbreak, duwang aldaw na road closure sa Pili Camarines Sur ipapasunod ngunya na simana. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
So, ang gandang ka-group niya. Internet in the Philippines. How did you know, sir, that this is the woman for me? It's almost like a movie. Yeah, it's almost like a movie. Sir, English, I was gonna... Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. So, ang gandang ka-group niya. Internet in the Philippines. How did you know, sir, that this is the woman for me? It's almost like a movie. Yeah, it's almost like a movie. Sir, English, I was gonna... Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, maski sarado ang tinampo sa Barangay del Rosario, pasiring sa Barangay Kararayan, Syudad ni Naga, pinagsiguro kan Public Safety Office na may parte kan tinampo na pwedeng lakawan ang mga residentes na dai na magamit kan sa indang mga bihikulo. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Ini ang kamugtakan ngunyan sa Del Rosario Kararayan Road kung saan nagpapadagos ang pagtrabaho para mapahiwas ang agihan kan mga residentes kan nasabing barangay asin mga motorista na nagaagi digdi pasiring sa mga kataid ng mga barangay. Susog kirin gumba, pamayo kan Public Safety Office, obligasyon kan sa indang opisina na magtabang sa pagmanihara kan trapiko. Mantang ang patrabaho ang pinapanginotan kan DPWH asin kan kontratista kan proyekto. Sinisiguro man sa buot kan PSO na iguwang malalakawan ang mga residente sa nag-agi digdi mantang da ipinagtutugot ang pag-agi kan mga bihikulo. So sa ngunyan, ang instruction sa mga pag-iribata, sarado, full closure, so tinampo, lagad sa mga residente, ginigibuan ng paagi na perming passable, may agihan. So kung day makalaog ang mga auto, so lakawan kang mga tao na agi ang kang mga residente. So yung man yan, so pinagduman ng taga-suudma, pinag-remind ta, so project engineer, naghapit man duman kasudma sila mayor, kakaiba na si city engineer Kaning, asin pinagpagirumdum so contractor na pakarayon so access permi ka mga residentes. Kung day kaya ang autong mailaog, at least so lakawan so agihan ka mga tao masiguro. Kung igwang emergency sa lugar na di makakalaog ambulansya, may stretcher man subuot na mano-manong dadarahon para respondihan ng pasyente na hali sa Barangay del Rosario. Kung igwa man kasulo, may hose man subuot na ilalatag ang BFP. Usually ang ambulansya may mga stretcher. So stretcher po binibitbit yan manual para idalagan pasiring duman. Kung
ang kadaklan ng mga bihikulo garo igdi na sa may highway maparada. So sabit ta sa pag-iriba, i-consider mo na so pagparada duman sa may gilid, lalo na kung day na makakaralaog so mga auto kang mga residentes. Kaysa malaom so auto ninda duman sa may area. So pwede man na sa may luwas mo na iparada and then malakaw-lakaw pa duman sa residence ninda. So manual ang responding. Mientras tanto, madurarhas na sa bulan kan Disyembre ang pagsasara sa trapiko kan Tinampo sa Barangay Del Rosario, Syudad ni Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, matapos ang sunod-sunod na turnover nin eskwelahan na pinaggibukan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga, multi-purpose building man ang ngunyan ang pinag-turnover para sa Carolina Elementary School. Kaibahan ni Mayor Nelson Ligacion kan subagong aga ang nagkapirang miyembro kan sangguniang panglungsod kang Naga. Ang multi-purpose building kan Carolina Elementary School ang magsisirbing lugar para sa man iba-ibang aktibidades kan mga estudyante sa nasabing eskwelahan. Sa iba pang bareta, 4 na barangay sa syudad ni Naga ang kabali sa listahan kan hotspot pag-abot sa iligal na droga. Ini kinababalihan subuot kan Barangay San Felipe, Barangay Peña Francia, Barangay Triangulo asin Barangay Mabolo. Ang nasabing listahan kan barangay nakabali sa may problema sa iligal na droga ang pinagtukar sa ginibong Peace and Order Council meeting kan lokal na gobyerno kan Naga kasuudma. Sa iba pang bareta, poon sa petsa 21 asin petsa 22 kan presenteng bulan magkakaigwanin pagsarado kan parte kang National Highway sa Banawaan kan Pili Camarines Sur para tawandalan ang mga gigibuhon na aktibidad kasumpay kang sa Indang Town Fiesta. Susog kay Miss Maureen Saunar, Assistant Tourism Head, mapon sa parte kan Barangay Anayan hasta boundary kan Barangay San Agustin ng kanasabing Banawaan ang pagsasara kan Tinampo sa Pili Camarines Sur. Ma-close po kita sa Anayan and San Agustin vice versa po. Ayaw sa 21 po yan. Opo. Sa 21 po yan for the civic parade. And on the 22nd, igwa po kitang CPT, DRRM, and MAPE parade. Same din po ang mangyayari. Magkakaigwa din po kitang road closure. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.